Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Chairman, a be ɲaadi, kotandi, suŋo le? Yoo, n be n taamata le teŋ, n taamandinta le. N be fo Tuuba. Kunuŋ ne ŋa Talib message pour a si i la number send n ɲe naŋ. Mayor Sowe, Lord Mayor Sowe, a naata, a send n ɲe naŋ. Nte faŋo maŋ a je, ŋa a miira maŋ a je juuna. A be ɲaadi, kotandi? N kontaanita baake. N kontaanita baake. Bon, nte n kontaanita baake, anduŋ ŋa a jiki moo bee fanaŋ kontaanita wo le ɲaama, moo wo moo be UDP. Baawo lafaa le mu ɲiŋ ti, lafaa miŋ ye a loŋ ko a warata baake, a kummayaata. Parce que duniyaa moolu bee buka kuwo je ɲoo la, hani diinoo kono. Moo doolu, Seydina Umar ɲolu, wolu leedita le ka duŋ, bari i naata dookuu baa ke diinoo kono, miŋ ye a loŋ ate lem kiilaa koolaa kalifa fulanjaŋo ti. Woto, ka a tondi ka kuwo je juuna, aniŋ ka a je, ka leedi ka a je, wo maŋ kummaa. Miŋ kummaata, biriŋ ite ye kuwo je silaŋ, i ɲanta muŋ ne ke la. Anduŋ ŋa a loŋ ne moo te wo fo le, a keta n ɲe sewo baake, a keta UDP ye lafaa baa ti, a keta UDP ye tiitari baa ti, ko Ebrima Sory, chairman of 5 years, baroo for 5 years, a be UDP bii, wo mu kuu baa le ti UDP ye, kuu baa le mu UDP ye, kuu baa le mu, ndaŋ baa le mu UDP ye fanaŋ. Alhamdulillah, ŋa i tentu, n be duwaa la i ye fanaŋ, fo Ala si i sumantaa beŋo la. Ala si i la kumoo diyaa moolu ye, baawo bii, Ala ye i maakoyi ɲaamiŋ fo i ye, maanaam, i ye tooɲaa londi noo, parce que a koleyaata le. Komi i ye a fo ɲaamiŋ, i la audio ŋa a la fenkoo bee le jiibee fo a banta, ŋa a bee jiibee le. Komi i ye kuma dantaŋ fo, a kummaata baake, niŋ a tara kodoo le be sii la UDP, i ka miŋ soto Barrow camp, i si wo soto noo jee, i ye sii, i ye i deyi. Bari hani, ite biriŋ i ye a loŋ ko, suruwaalu ka miŋ fo, loolu jemolu kiri, kordaa, so fantunne bankoo soobeyaa le ka a dookundi, aniŋ tiliŋo. Niŋ wo nteŋ, ali buka taa. So, biriŋ i ye wo je, kana i bo, ite ka kodoo miŋ soto. Aniŋ, parce que NPP bii ite la boo jee, wo mu NPP ye kuu baa le ti. Déception baa le mu NPP. Ŋa a loŋ i be katoo bee ke la le pour i kana naa. Bari kana i koo dii wo bee la, ka naa dulaa to daamiŋ i ye a loŋ ko i te kodi soto la jee. Moo miŋ ye tooɲaa loŋ, a sonta tooɲaa la. Wo dammaa le ka wo noo. So, audio fele a be jaŋ fo la. N be kontoŋ na baake, n be kontoŋ na baake ka a fo i ye ko n na kontaanoo. A te ke noo la feŋ ti fo ŋa i la nomba ɲininkaa doroŋ, fo ŋa a fo i ye. Bari inshallahu rabbi, niŋ n naata, n be call la le, ŋa a loŋ n be feŋ ka tondi, media kiliŋ jiibee la, n be media kiliŋ contact la, pour ŋa a tondi ŋa programme soto jee. Nte niŋ ite, alhamdulillah, wo be diyaa la baake, ŋa a loŋ wo be interest la baake le. Kono me wo ye a fo n ɲe na, o je a ko he, a ko 3 years jot na, chairman o ka 5 years la nomba. Le chairman la nomba ɲininkaa, n ko a ye duniyaa kuwo bee ka ke noo le niŋ n sonta. Maanaam, niŋ kuwo miŋ naata doroŋ bee ye a je ko ɲiŋ lem tooɲaa ti, soŋ keta wo la doroŋ, n ko a ye kuwo bee ka ke noo le. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bii i ye miŋ noo, a noo maŋ si diyaa de. Kiliŋ, kiliŋ, kiliŋo le be a noo la. I ye tara nafaa kono, i ye tara diyaa kono, i ye koo diyaa la, i ye naa dulaa daamiŋ i ye a loŋ ko diyaa te wo to. Tooɲaa le be jee, wo koleyaata baake. Bari bituŋ, Alamaa Ala ye i maakoyi, Alamaa Ala ye i loo i ye, kiilaa horomoo, i la naa UDP fanaŋ, Alamaa Ala ye a ke UDP ye gaɲee ti 2026. Ka bankoo taa, inshallahu rabbi. A baraka, a baraka. Yoo, aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Serigne Abdou Ndiaye, chairman 3 years jot na. Alhamdulillahi rabbil alamina, m be kontoŋ na baake. A keta n ye kontaani baa ti aniŋ jusulaa. Tumoo meŋ na i ye n na nomba ɲiniŋ Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda bulu, ka naa ka n kili, ka naa ka n haayi, ka naa ka n kontoŋ, ka n bisimillahi UDP Mighty Party to, inshallahu. Anduŋ a ye n hakkiloo tenkundi baake fanaŋ. Kaatu nte niŋ ite waati tambita, alhamdulillahi. N na jeeriɲaalu maŋ ke kiliŋ ti komi i ye a fo ɲaameŋ i la audio to. Bari i ye n na opinion respect, nte fanaŋ ŋa i la opinion respect. Niŋ i hakkiloo be a kaŋ luŋ meŋ na, musoo ɲiŋ ye n kili, n ɲinata a too la, puru ka kambeŋo sign, puru ka agreement sign 3 years jot na niŋ Gambia for 5 years and peace building teema hoteloo to, Brufut. Alhamdulillahi, wo luŋ m bee le siita, m bee le fanaŋ ye ɲoo je komi Gambianoolu ŋa ɲoo embrace, ŋa a yita ɲoo la ko konnanteyaa te, banku dookuwo le mu, jeeriɲaa le mu, politikoo le mu. Wo luŋo, alhamdulillahi, i la dindiŋolu ye kumoolu fo jee, wo ye n kontaani baake. Tooɲaa, wo maŋ naa ke noo, bari bituŋ wo luŋo, kuulu le keta. So, hani saayiŋ, niŋ ite muruta naariŋ, i ye n welcome tumoo meŋ na, ŋa tooɲaa je, wo le mu tooɲaa ti. Alhamdulillahi, m be kontaani la wo to baake. Chairman Abdou Ndiaye, m be a fo la i ye ko Gambia le kummaayaata nte na kuwo muumee bee la. Wallahi, niŋ Gambia maŋ soto nuŋ, nte te wuluu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, n baamaa te wuluu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ŋa kontaani ŋa a fo ko nte mu Gambianoo le ti. Woto wo Gambia, wo maŋ ke Baa kundaa ti, wo maŋ ke Barrow kundaa ti, wo maŋ ke Darboe kundaa ti, wo maŋ ke Njie kundaa ti, wo mu Gambia kundaa le ti. Ŋa wo le fo luŋ meŋ na m be duŋ na party ɲiŋ to, His Excellency President in Waiting Lawyer Ousainou Darboe la suwo kono. Ŋa wo le fo. So a kummaayaata baake, feŋ wo feŋ niŋ m be a to, ŋa Gambia je. Tooɲaa, i sonta ka a fo ko hadamadiŋo maŋ timma, waati sotonta, nte le naata ŋa Gambia for 5 years loo, tumoo meŋ na ali ye 3 years jot na loo. Nte ŋa a je ɲaameŋ nuŋ wo waatoo ko ali lafita mansakundaa boyindi la puru ka Barrow forcer to jindi ka a la laahidoo timmandi. Tooɲaa. Bari biriŋ n taata sanji 2, 3 ye ɲaato la, n naata a je ko Barrow maŋ bankoo samba noo, niŋ Gambia mu baaroo ti, baaroo kanata a ma, Gambia be tuneŋ kaŋ ne baa kono, baa teema. Ŋa n niyoo le laa jee. Niŋ Ala laɲinta ko m be tu la jee le, alhamdulillahi rabbil alamina, n ka saayaa le batu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. N bota Ala le yaa, anduŋ n ka muru wo Ala kiliŋo le yaa. Bari Gambiyankoolu la miliyoŋ 2 niŋ too jamaa rahmaanoo, wolu le kummaayaata nte Ibrahima Sory kundiŋo ti. Woto m maŋ ɲaŋ na bataroo faasaa la, m maŋ ɲaŋ na tiɲaaroo faasaa la. N ɲanta tooɲaa le faasaa la. Niŋ ŋa wo faasaa sanji 5, n ɲanta le, niŋ ŋa a je ko wo maŋ ke sila ti, n ɲanta ŋa muru. Ŋa tuubi Ala ye, ŋa tuubi Gambiyanoolu ye, ŋa loodulaa meŋ ke tumoo meŋ na, wo tumoo m maŋ a loŋ, bari bii ŋa a loŋ a seneyaata m ma. I ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Niŋ a tara nafaa le mu, a be n ye NPP le, a be n ye President Barrow le yaa, kaatu n niŋ President Barrow kafuta, a meeta, biriŋ n niŋ a be sanji 10, sanji 40 niŋ feŋ. Kunuŋ ali ye a moyi Dou Sanno ye audio bondi, a ye kuu doolu fo wo to. Bari alhamdulillahi, inshallahu, m be a jaabi kuu la saama, Eye Africa TV. M be a jaabi kuu la sinindiŋ, King FM Sumanda Juno programoolu to. Bari Chairman Abdou Njie, m be a fo la i ye ne ko hadamadiŋo, niŋ i mu musilimoolu ti, tooɲaa doroŋ wo le sahata. Anduŋ nte mu musilimoolu ti, duniyaa maŋ jari n ɲe wo la. Duniyaa ka baŋ ne. Duniyaa mu suwolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka baŋ. Bari laakira le mu, woto nte ŋa laakira le tomboŋ. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ actionoo taa, n maŋ a ke feŋ kamma, ŋa a ke feŋ meŋ kamma, wo le mu Gambiyaŋ ti. Haa, wo le ye a tinna Ala ka a fo moolu ye ko subhanahu wa ta'ala Alquran baa ɲiŋ to, wa amma man taqa wa asara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wo aayoo juubee, moo wo moo taata fo i ye i faŋ je, i faratita, i ye duniyaa tomboŋ, i ye duniyaa taa, i si a loŋ ko jahannama, jahima, jahima be jahannama worowuloo kono le, jahannama mu woorowula le ti, alijannoo mu sayi le ti. A ko wo le be ke la i la taradulaa ti. A ko fo wo moo meŋ ye a loŋ ko a silanta Ala ɲaa, anduŋ a ye duniyaa fayi, a ye laakira je. A maŋ bula a la sondomoo walla a la kuŋ kiliŋ nafaa meŋ mu nafsi ti. Wo de alijannoo le mu a la sabatidulaa ti. Woto m bee ŋa a kata ŋa laakira je, kaatu duniyaa ka baŋ ne. Woto chairman, niŋ i naata, niŋ i be kafu la le, m be duwoo koo ke la niŋ UDP, inshallah, pour ka a je ko 2026, His Excellency President Lawyer Ousainou Darboe, walla UDP ye moo wo moo londi jaŋ, wo ye ɲiŋ bankoo taa, kaatu tooɲaa be alitolu le bulu bii, wo le sabatita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahima Sori Bah.